Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Адыгатәылеи Аԥсни рыбжьара аусутә, аҵарадырратә, акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара азҵаара иалацәажәеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылбеи Адыгатәыла ахада Мураҭ Кәымпилови Маиҟәаԥ ақалақь аҟны имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылба Адыгатәыла даҭааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аиубилеитә медалқәа аиааиразы ранашьаразы. Мураҭ Кәымпилов иазгәеиҭеит Адыгатәылаҿы Аԥсны ахаҭарнакцәа еснагь гәахәарыла ишрыдыркыло. Аԥсни Адыгеи ирыбжьоу ажәытәӡатәи аҭоурыхтә еимадарақәа ҳаамҭазы иалдыршоит ҩганк еицырзыфеидоу аизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара. Иахьа Аԥсны аҿиарамҩа иануп, ҳара хадара злоу акы акәны иҳаԥхьаӡоит ҳусеицура аԥхьаҟагьы арҭбаара, ҳәа азгәеиҭеит Кәымпилов. Муҳамед Кьылба ихәҭаахьала иҳәеит Аԥсны жәлар ишырхамышҭуа Адыгатәыла иҟанаҵаз ацхырааратәы. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәеит аибашьра аветеранцәа иҭахаз рҭаацәарақәеи рыцхыраара азҵаара. Хатәгәаԥхарала еибашьуаз рхеидкыла иалоу аветеранцәа еиҭарҳәеит ажәытәтәи ачеркестә технологиақәа рыла абаҳча ааӡаразы ирымоу рыгәҭакқәа ртәы. Адыгатәыла ахада адҵа ҟаиҵеит ари апроект анагӡаразы алшарақәа аус рыдыруларц. Хазы иахәаԥшын аибашьра иалахәыз асоциалтә цхыраагӡақәа рызшәара азҵаара. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум адгылоит ауаажәлар рхаҭарнакцәа раԥшьгамҭа ачынуааи адепутатцәеи рмазареи рхашәалеи хымԥадатәи рдекларациазы азакәан апарламент аҟны адкылара. Иара убас Аԥсны анефт аԥшаареи аҵхреи рызҵааразы ауааԥсыра рыгәҭынчымра рыцеиҩыршоит. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иеиҭаз аинтервиу аҟны ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азыҳәан, ашьапы иқәгыларц, економикала, социалла, егьыс егьырҭ ахырхарҭақәа рыла раԥхьа иргыланы, аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаа, амаҵурауаа, ирымоу, ирыхӡу цәырыргозароуп, ауаа ирдыруазароуп, рыгәра ргарц, агәрагара ӷәӷәахарц азыҳәан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы апарламент аҿы аԥхьа иқәдыргыло азҵаара адунеи жәларбжьаратә конвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аума, ачынуаа ирымоу, ирыхӡу адекларациа азыруа ҳәа ирҳәо азҵаарақәа, уи, ҳәарас иаҭахузеи, иадгылатәуп. Шаҟа абри аганахьала алеишәа ӷәӷәахо аҟара аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра иазеиӷьуп. Аҩбатәи азҵаара анефт иадҳәалоуп, анефт азҵаара азыҳәан са шәҟәыҩҩҵасгьы ианакәзаалакгьы исҳәон, публицистк иаҳасабала изыҩуан, сықәгылон. Даара ашәарҭара рацәаны иацуп. Аекологиа аганахьала макьана еиқәханы иҟоу амшынқәа маҷуп, аӡиақәа маҷуп. Убри аиқәырхара даара аԥхьа игылазароуп, иара аҳәынҭқарратә приоритетзароуп аԥсабара аиқәырхара, аԥсабара ахьчара. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа инарҭбаау иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа мҽышаз адырраҭара алкаақәа аҟны. Аԥсны ауаажәларратә палата инарҭбааз аилатәараҿы иазыӡырҩит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар Иаҳа Сабырба. Иара инарҭбааны далацәажәеит ҳџьынџьуаа рырхынҳәразы ирылдыршахьоу, ҳазну аамҭазы рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Шәахәаԥш Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Акьыԥхь збахьоу аҵарауаа русумҭақәа изларҳәо ала, 19-тәи ашәышықәсазы амҳаџьырра иагеит, 90% рҟынӡа аԥсуаа дара рхылҵшьҭрақәа иахьа инхоит 53 ҳәынҭқарра рҿы, аха рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп Ҭырқәтәыла. Основная масса наших соотечественников сегодня находится в Турецкой Республике. По некоторым, опять, экспертным подсчётам, одни называют цифру до миллиона, другие называют цифру 800 тысяч, есть цифра чуть больше 500 тысяч. Асовет аамҭа аныҟаз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҭаара иалагахьан, уи акыр ишыуадаҩызгьы. Амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьрагьы иалахәын. После мартовской операции, после страшной операции, когда вообще судьба абхазского народа висела на волоске, Владислав Григорьевич Ардзинба принял решение. 23 марта создаётся вот именно эта структура, наша диаспора, и из Турции, и из Сирии, и Иордании, других стран. Вот именно в период Отечественной войны народу Абхазии оказала мощнейшую поддержку. Беслан Дбар убасгьы иҳәеит ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахьрырхынҳәра азҵаара мышкы, ҩымш рыла ишузымӡбо. А репатриация процесс — это не одного дня и не одного года. Этот процесс перманентный, с определёнными фазами, пассивными, активными. Репатриация зависит сегодня от политической конъюнктуры. Репатриация может зависеть от бизнес-климата. А вообще-то, если говорить о репатриации, репатриация — это не просто возвращение на родину. Но на родину вместе с людским ресурсом возвращается капитал, возвращается бизнес. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа усурҭала, инхарҭала еиқәнаршәоит аминистрра. Уажәазы анхарҭа зҭаху 500-ҩык инареиҳаны рарзаҳалқәа шьҭоуп. Аминистр иажәақәа рыла, ашықәс нҵәаанӡа шәҭаацәарак анхарҭақәа рырҭаран иҟоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа 343-ҩык Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рыҭан. Убри анаҩсгьы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ахшара роуазар, актәи аҵеи изы аминистрра иашәоит 30 нызқь мааҭ, аҩбатәи изы 40, ахԥатәи изы 50. 2018 шықәса рзы ҳџьынџьуаа рҭаацәарақәа рҿы иит 23-ҩык ахшара, аҭаацәарақәа аԥырҵеит 17-ҩык. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳџьынџьуаагьы. Урҭ руаӡәык Низам Ҳаԥаҭ иҳәеит аԥсадгьыл ахь архынҳәра аидеологиатә шьаҭа шаҭатәу. Иаҳҳәоит, Ҭырқәтәыла миллионк рҟынӡа ҳаԥсуаа нхоит, ацхыраара зыҟарымҵои Аԥсынра, аԥсадгьыл ахь, уи моднагьы иҟалеит абри ажәа, долларк аарҭир, абас ҳусқәа бзиахоит, зегьы ҳусқәа ҳариашоит ҳәа. Зынӡа ус иҟаӡам аҭагылазаашьа. Ҳаҩызцәагьы ирдырыр рҭахуп, ҳажәларгьы ирдырырц сҭахуп. Уа аԥсҭазаара 150 шықәса раԥхьа инеиз, убра раамҭа цеит, џьоукы-џьоукы рхы еиқәдырхеит, рыԥсшәа рымхашҭылҵеит, рыԥсуа рымхашҭылҵеит, аха ақалақь инхо, иаланхо, абри миллионк ҳамҳәо, иаҳҳәап, уажәы ақыҭа инхо, Ҭырқәтәыла ақыҭақәагьы инхогьы зынӡа имаҷхо иалагеит, економика аҭагылазаашьа, асоциалтә аҭагылазаашьа иахәыршаны ақалақь иахьсит. Хәыҷы-хәыҷла ақыҭагьы аԥсра иалагеит, аԥсшьагьы параллельно аԥсшьагьы аӡра иалагеит. Изхысҳәаауа, абри иаҳҳәоит, аха шаҟа гәык-ԥсыкала Аԥсынра аҭагылазаашьа шаҟаҩы ирдыруа, шаҟаҩы гәык-ԥсыкала, иаҳҳәап, аԥсадгьыл иацхраауа даара имаҷуп. Низам Ҳаԥаҭ убасгьы иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа аҿар арахь иааганы ауниверситет ишҭаҵалатәу, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа ишыҟаз еиԥш. Убри аан Беслан Дбар иҳәеит уи азҵаара аӡбаразы аицәажәарақәа шымҩаԥыргахьоу, сынтәа ргәы ишҭоу 15-ҩык инарыцны Аԥсныҟа аҵаразы раагара, ишеиқәыршәахо хәыда-ԥсада нхарҭала ауниверситет азеиԥш нхарҭаҿы. Иазгәаҭан арахь иаауа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа шеиҿкаау. Апалата алахәылацәа рызҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан Ҭырқәтәылантәи Аҟәанӡа ауаа мҩанызго аӷбақәа рныҟәара аиҿкаара. Уи аҭакс иҳәан ари азҵаара аполитикатә ҵакы шамоу, аӡбарагь шуадаҩу. Аминистр убасгьы рҭак ҟаиҵеит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Акатастрофақәа рмедицинатә маҵзура аҿиареи ашьақәгылареи, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан амедицинатә цхыраара ласы аиҿкаареи рызҵаарақәа ирылацәажәон Москва имҩаԥысыз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ицхырааҩ Анатоли Гулини реиԥылараҿы. Акатастрофақәа Урыстәыла зегьтәи рмедицинатә центри Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аамҭа кьаҿк иалагӡаны аус адырулоит ҳтәылаҿы акатастрофақәа рмедицинатә маҵзура ашьақәыргылараҟны ацхыраара ҟазҵо специалистцәа Аԥсныҟа раара аиҿкаара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Лев Кәыҵниа убасгьы даҭааит Филатов ихьӡ зху Москватәи ақалақьтә хәышәтәырҭа. Уаҟа дырԥылеит ахәышәтәырҭа анапхгареи аусзуҩцәеи, игәеиҭеит еиуеиԥшым ачымазара хкқәа рыхәышәтәразы рхы иадырхәо ҳаамҭазтәи аметодқәа. Аԥсны еиҭамҵуа амал аҭагылазаашьеи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши рызҵаара иазааҭгылеит Аҟәа имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. Уи еиҿыркааит астратегиатә ҭҵаарақәа рцентри Зураб Ачба ихьӡ зху «Адунеи қәымчрада» захьӡу акультура гәыҳалалратә центри. Астолгьежь рҽаладырхәит Аԥсны Ахада Иусбарҭеи аминистррақәеи араионтә администрациақәеи рхаҭарнакцәа, аҭҵаарадырратә ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Астолгьежь аҿы ишьҭыхыз еиҭамҵуа амал атема актуалра аҵоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар, ари ахырхарҭала аекономика аҿиара ихымԥадатәиу зҵаараны иқәгылоуп. Убри аан, амилаҭтә шәарҭадара зегь раԥхьа иргылатәуп, амилаҭ ринтересқәа хьчатәуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь иалахәыз. Уи аалыртит Зураб Ачба ихьӡ зху акультура гәыҳалалратә центр аиҳабы Далила Ԥлиаԥҳа. Шамахамзар, Аԥсынра иқәынхо зегьы ҳара аԥсуаа мыцхәы есымша ҳазҿлымҳауп. Ҳааигәа-сигәа иҟоу ҩнык рҭима, уадак рҭима, адгьыл ирҭеит, изакәызеи ирҭеит, дызусҭада, дабантәи иааи? Иаҳзеиӷьума, иаҳзеицәоума ҳәа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа иазкны Аԥсны даара ирацәоуп азеиԥш еиҿкаарақәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, даара ирацәоуп аполитикатә партиақәа, урҭ рнаҩсаны ҳаиҳабыра, абри иазкны, еиҿкааны, закәанла, дыррала макьана иаҳмаҳац. Агәра ганы сыҟоуп абриаҟара зҿлымҳара дуӡӡа змоу апроблема аилацәажәара хылҵып, насгьы иазгәаҭатәуп. Ахәаахәҭра еснагь аԥсҭазаара иашьагәыҭоуп. Иаҳҭахы-иаҳҭахым уи ҟамлар ауӡом. Аҭҵаарадырреи аполитикеи анеидҳәала, хаҭала аекономика мыҿиар залшом. Аҭҵаарадырра ицәырнагоит иҟоу апроблемақәа. Аха урҭ рыӡбара знапы иану егьырҭ аилазаарақәа роуп, иҳәеит астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Доминиа. Наука может раскрыть существо проблемы, но решать проблемы не в компетенции науки. Проблемы эти решаются уже другими структурами общества, в частности, политическими, государственными, муниципальными и так далее, и так далее. Там, где наука и политика тесно взаимосвязаны, эти общества, эти страны успешно развиваются. А как раз в тех странах, где такой связи между наукой и политикой нет, эти страны как раз испытывают серьёзного характера трудности. Мы в данном случае исключением не являемся, потому что Абхазия — это молодое государство. Еиҭамҵуа амал апроблема аӡбаразы еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа лассы-лассы еиԥыланы аҭагылазаашьа ҭырҵаауазароуп, аха иахьазы уи ҳагуп, лҳәеит аекономика аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ Илона Мирцхәлааԥҳа. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба дазааҭгылеит еиҭамҵуа амал аҿиара азнеишьа. Уи азы иҳамоу азакәанқәа дрыхцәажәеит. Иҳәеит, аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны анхарҭақәа раахәара азин шрымам, аха акоммерциатә инвестициақәа рхы рылархәра азин шрымоу. Аҳәаанырцәтәи атәылауаа рзы еиҭамҵуа амазара аахәаразы азинтә акт раԥхьаӡа акәны ирыдыркылеит 1995 шықәсазы. Иахьа уажәраанӡагьы уи актуалра амоуп ҳәа азиԥхьаӡоит ҳтәыла аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Существующие ограничения многие характеризуют как существенный барьер для притока инвестиций в нашу страну. Я ещё раз хочу повторить, любое юридическое лицо, учреждённое на 100% иностранными гражданами, имеет возможность в соответствии с действующим законодательством обладать правом собственности на недвижимое имущество, используемое в целях предпринимательской деятельности. И таких примеров более чем достаточно. Сегодня вся информация о собственности на жильё хранится в администрациях районов и городов. У нас нет единой агрегированной базы. Что произойдёт, если вот в этих условиях мы, не выполнив вышеуказанные шаги, снимем имеющиеся ограничения? На мой взгляд, это приведёт, ну, к не очень благоприятным последствиям. В первую очередь нужно иметь в виду существенную разницу в покупательной способности наших граждан с гражданами стран региона. У нас уровень жизни до пяти раз ниже, чем, например, в соседней Российской Федерации или Турции. Мировая практика показывает, что подобные меры приводят к моментальному росту цен на жильё и лишь спустя определённый период времени рынок балансируется. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс адгьыл аҭира ишазыҟаз атәы дазааҭгылеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Уи иҳәеит аԥара арҳаразы мацара аԥсуа идгьыл аҭира азин шимамыз атәы. Абиԥарала, шьҭрала, уажә џьара-џьара ирҳәоит, аԥсуа фольклор аҟынгьы еиқәхеит, ажәлақәак ҳәаны, ақыҭ ацырҵоит, абарҭ ахь ешқыҭ ҳәа ҳҳәап, иаҳҳәозар еиԥш. Урҭ ацырҵон. Урҭ 10-15 ӡы иреиҳамзаргьы, иахьеиланхоз азыҳәа ирыҵанакуаз адгьыл, ӡнырцә акәзаргьы, аарцә акәзаргьы, урҭ дара иртәын азы, аиашьара азыразымкәа аӡәгьы иҭаххеит ҳәа, амал арҳара азыҳәа адгьыл сҭиуеит ҳәа азҵаарақәа иргылар, акымзаракы мчы имаӡамызт, дақәиҭӡамызт. Ус анакәха, аԥсуаа ҳҟын иарбанзаалак ирҭиуаз, иаархәоз, хәы змаз аҿы ашаҳаҭыҩ дыҟан, ашаҳаҭыҩ дизқәымыз, аԥҟара шьақәыргыланы иҟаз, убри ала акәын адгьыл аҭиреи аахәареи шыҟалоз. Адгьыл аҳақ цәгьоуп ҳәа ирҳәоз, убри иацәшәон, иацәшәон. Еиҭамҵуа амал зегьы акадастр азутәуп, иахьа ирацәоуп ҳхы иаҳмырхәо адгьылқәа, аобиектқәа. Арҭ зегьы ҳҳәынҭқарра иамазароуп, аус руа, ашәахтә аларгало иҟаҵазар, ҳекономикагьы шьҭнахуеит, иҳәеит аҳәынҭқарратә акадастртә усбарҭа аиҳабы Давид Иродиан. Иара убас иазгәеиҭеит акадастр аиҿкааразы аусурақәа шцо 2012 шықәса раахыс, аха иахьа уажәраанӡагьы уи шхыркәшам атәы. Афинанстә цхыраара аныҟалареи аус ҩышықәса еиҳаны ҳадхалом, иҳәеит Иродиан. Первое, что мы должны сделать, это создать систематизированный ресурс, в котором у нас будет храниться вся эта информация, и для того, чтобы эта информация была достоверна, для того, чтобы однажды, единожды занесённый в кадастр недвижимости объект был навсегда защищён. Астолгьежь иалахәыз ауааԥсыра ргәы иҵхоз азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Уи ахыркәшамҭаз еиҭамҵуа амал азы аихшьаалатә документ апроект аиԥылара алахәылацәа ирзыршеит. Дасу ргәаанагарақәеи рабжьгарақәеи нарықәыршәаны иалыргалар ҟалоит аԥсахрақәа. Анаҩс амчыбжь анҵәамҭазы ари адокумент астратегиатә ҭҵаарақәа рсаит аҿы икьыԥхьхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра 6 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵра. Ари арыцхә азгәаҭаразы ҳтәылаҿы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿкаахоит. Убас Москва ақалақь аҟны Фазиль Искандер ихьӡ зху афонди Москватәи амузеиқәеи имҩаԥыргараны иҟоуп ашәҟәыҩҩы ииубилеи иазку ахәылԥазқәа. Хәажәкыра 6 рзы Пушкин ихьӡ зху алитературатә музеи аҿы имҩаԥысуеит Искандер игәаларшәара иазку акамертә музыка ахәылԥаз. Уаҟа иазааҭгылахоит ашәҟәыҩҩы ирҿиара. Анаҩс иажәеинраалақәа реизга аӡыргара мҩаԥысуеит. Уи ахәылԥаз иаҭаараны иҟоуп Фазиль Искандер иҩызцәеи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи ашәҟәыҩҩы ирҿиара абзиабаҩцәеи. Алитераторцәа рыҩны хадаҿы еиҳа инеиҵыху аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит Москва имҩаԥгахо аиубилеитә уснагӡатәқәа ирҭаарц рылшоит агәахәара змоу зегьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха ақәа леиуеит, уахынла 0-4, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь. Абри астудиаҿ џьаргьы ишәымган.